Auto malkhungno side rwnani thangwi khungsa mini truck malkhung ulta phirjagwi thangmani patimung patikha. Patimungo sago dukhu mankha khoroknwi khoroktham. Patimung Nuagaon amchaini koktwma. Patimungo saimankha Bamutia Nuagaon amchaio tongmani lama belai kheno deramungo klaijak hwnwi, abohai jorao no kungsa auto malkhungno side rwnani thangwi TR01X1552 marini khungsa mini truck ulta philjagwi lahar patimungo klaimani koktwma. Abo bai khoroknwi khoroktham sago dukhu mankha hwnwi aswk lama hamya wngwi tongmano twiwi swnamnani bagwi naharjakya mungsa saktharmung hwnwi kok swchamo rwkha malkhungni driver rok. আমি তো ড্রাইভার না ভাই। হ্যাঁ। ড্রাইভারটা। আচ্ছা, মানে তুমি কি দেখছো? আমি মধ্যবর্ণাত আসলাম। হ্যাঁ। আমার লগে ওই দাদা বসলো, সেলসম্যান, তাই নিয়ে আসলো সাইডে। তো হ্যাঁ, এদিকে এই একটা কুকুর আছে, কুকুরটা সাইড থেকে সেরা, মানে, তোমরা কেউ ব্যথা ট্যাথা পাইছে না তো? তো অল্প বিস্তর। কয়জন আছিলা তোমরা গাড়িতে? তিনজন। কিয়ের গাড়ি এটা? এটা সারের গাড়ি। কই যেতেছিলা? এটা যেতেছে কামালঘাট। Bureau Report, Chini Khorang.